bir soru var benim mi? Şu işleri bizge tutulmançı. Hazır. Anay. Jır degen nerse sizning için nerse ol, nerse ol. Nişik anlatasız, nişik anlaysız, nişik anlata alasız. Bizge hem de ki burada kişilerge hazır. Bizden işit oluşu. Nerse ol jır. Bilesin mi nerse? Bugünkü günde mene bu dünyanı qaraysan mi? Men burungi zamanlardan qiziqsana başladım. Даже Gannibal degan kitapni ko'rdimda shuni oldim. Ular Angliyaning yozgan nima? Şu dünyanın neye o'sishi, qarshiliklar, o'ng'ayliklar dunyoni yoqdi dunyo bo'lsin uchun degan shuning o'ng'ay yoqlarini ko'rsatgan ularda. Karfagen bilan Rim orasida turdi. Shuni oqilib shimay o'qib bitmadi. Bugün bilasizmi? İmanı mukamil. Mana bu jir degan aybir bit o kishining ezgi hislaridan tug'an Xudoy taolo bergan tug'dirgan kishining yurak hissining ovozi o. Ham mana men bugun qarayman, ayman. Bugungi kunda men aytam bit endi. Jir mum aytalarda Xudoy taolo yaramay Qur'onda yozilgan, yaramay yerlarga men aytam yo'q. Var şeytan toyu var bugün bana devakta suyarkençe. Roşa, men aytam son bit Qur'on küylep o'qila. Başka jırlap. Ayye, mana küylep. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim degende. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ola endi ellenişik. Çünkü mana biz şu Qur'onning işteligini biz bilmesek de şundan avaz solgan kişinin aşağı şu izgi hislerini alıp özümüzün yüreğimizge terbiyeli. Ben şuna göre ben bugün günde bana hele rock diyen var bir değil mi? Rockavoy toktamedin işler. Ellerini dişlerler neydi korim ellerini takdif ettiği korar zor ensiklopediden kelip rock değil. Ol değil mi ne etilgen neydi Xudoy Taoloning fikri deb aytgan u. Mana oldan yozib qo'ygan, aning yozmashini yozib qo'ygan dey. Ham u qo'rqinish yoqni ko'rsatadi. Yozmash. Mana Rockavoy degan ayol bo'lsa, endi bugungi kunda qilgan chaqirish mana bu naq mana o'sha yuraklarni ernata turgan. Men bütün qiziqsam bitmaydi. Masalan, jırning hisning ne kadar selametlikka foydasi bor ekanligi. Sen beni sözlüğünde bilesiz bitinde. Ne deyken? Eğer meni yaşatayken demek onun faydası bütün kişiye var diyeceğiz 46 yıl ilk bana diagnoz koyulgan, двухсторонний деформирующий хронический неизлечимый бронхит koyulgan iken şu kadar nişik bu kişi yaşamaydı. Beni yaşayana tügül bugün gündene hazır. Men kulağım sizden şey yaştı. Sonra yoklayın kişi eydeyin de men kulağım de düğerine bir 82 yaşakta tuturmuşsun sen. Şulayım beni endi ben eytem. Mene Sanat duruşlar var mı? Sanat duruşlar var. Bilesizmi? Конечно, men özüm oylap 80 yaşga jetken şey oylanam eytem. Bir ömür yetersin miken? 80 yaşım tulgan günden menden de vakti olmadı. Çünkü benim eniler, etiler, babaylar deb aytganda ul yaşga jetmegenler bit. Men soğuş başında tuğup isen kalama bir kişi sanmagan kişi görezmisi. Yani uzun birinci yaşında ko'zdan ketaman birinchi balası to'g'ri to'lmagan. Men shundan 5-chi balası bo'lib dunyoga kelganim hali. So'g'ish boshlangach eti yurtdagi shaxsdan so'g'ish qolgan. 41 yılında şu harap olanlar edi. Yuşun oylap, meni bit endi men oylap qarab eğer de men şoşa samay urak üstünde ertangi 3'ten 4'ten turib urak vaqtlarda şu vaqtda sen to'lg'aq tutib shunda mecburiy tug'ilgan bola benim isem olgan kishi sanmagan deydi. Endi benim etining sevmese Yıvılı hamsinde kişi buldum be. Dedem buldum. Biz senin isem var diye böyle kişiye de şu mani petsen. Şunlapta şuşlay. Yazmış beni şu şahına bilgen iken. Uyum. Xudoy Taala menga ömür bergen. Men şunu oqlarga tez narsa için bergen desem, naq mana o'sha sen meni so'zlar san'ati bo'yicha bilan
dünyadağı bulgan kişilerinin көңелләрен сафландырырга кирәклеген әйткән сыман. Шуңа күрә мин бит инде бүгенге көндә теге ничек дип әйтәм, әле 3нче көнгә Мәскәүдә җырлап кайттым бит. Минем өчен экзамен. Менә бит, менә чын барам кайтты. Шул, ул бит китми торган җир. Шушынан соң беләсезме? Шуннан анда чыгыш ясап сокланыплар карап, концертке киләләр миңа, кисемгә качкачыга. Ой, рәхмәт, ничек шулай җырлыйсың, ничек шулай җырлыйсың? Соң, мин аларга, мәсәлән, ни состояние булсам да, әле юктан килдем. Мәйтәм, әле теге акапелла кайсак җырлыйм әле. Мин Черкив, ни өчен мин бу җырны искә төшерәм? Нәҗип абый концертның ректоры безнең. Әйме. Мин укырга кергәндә дә күрдем мин аны. Ни өчен дисәгез, теге консультация вакытында мин театрга уйнарга йөрдем, Самаркандта, Дубайда йөрдем. Шуннан авылга барга дип әйттеләр. Шуннан теге нигә спектакльгә инде барга кирәк. Ә минем консультация көне. Шуннан хат язганнар Нәҗип абыйга. Ректорга инде. Менә просьба. Вдруг әлбәттә белмидем инде вообще-то дигән кебек. Чакырдылар, ректор чакыра, сен дип әйтә. Шулай сөйләште. Анда менә син турында хат килгән ди. Менә шулай дип менә сезгә барга. Ну, сезнең дибитти кергә экзамен ташып хәзерләнеп биттек. Мин әйтәм, ну, анда алар группа барга җыштырган, мин анда бармыйча калмыйм диде. Шулай итеп мин анда барып кайттым. Һәм диплом биргән вакытта Нәҗип абый янында молодец, син тырыштың дип диплом бирде. Шуңа күрә нәрсә өчен әйтәм моны? Менә бу нидә Зәки абыйның, фронтовик Зәки абыйның сүзләренә Нәҗип абый ки язган, әйме. Мин туган җиремә дип, мин шуны җырлыйм. Син беләсезме? Нинди состояние булсам да, мин әйтәм инде сәхнә. Менә бу минем фикерем. Бәлки монда залда утырганнарның сезнең дә фикеридер бу. Бу Нәҗип абый белән теге ректор, СССРның халык артисты, профессор, шуны болай дип, мин дә шулай әйтәм. Әйтәм. Аунар өчен синең чиремеңдә сабый балаң буласым килә. Шаклы төндә ифе гүләнеңә тамчың булып кунасым килә. Ай, җәен яңгыр, кышын карлар булып, кырларыңа явасым килә. Иркен үзәнә биек ярлар булып, суы юлын саласым килә. Ай, җырларыңны синең килер өчен бер кошчыгың буласым килә. Юлчыларны җиренең сыйлар өчен чишмәңе булып туласым килә. Ай, менә үзем җырлыйм име, үзем уйлыйм. Дисәң дә 82 яшеңә җиткәндә шулай кычкырып утырасың. Менә, һәм минем бит хыялым. Мин җырлыйм. Даже татарча җырлаганда руслар килеп, "Вы еще будете петь?" дип сорыйлар. Димәк, менә бу аваз, яшьлек авазы, менә укытучылар көненә башланган зур нигә очрашуга чакырдылар мине. Ул Ленин культура сараенда булды. Мәдәният шунда име. Мин әйттеләр инде, мин главый. Менә сез иң гүзәл кешеләрне җырлыйсыз инде. Biz seni çakırabız, anda bütün Respublikadan җырлыган укытучылар була. Шушында сезне чакырабыз. Ну, ул җирдә башлана, сезне соңыннан гына җырлатабыз дияме?
Tütülersin saat onlar da bular oldu. Şundan soň miňa şira jetdi. Mene bizning legenda bas dep. Jarny legenda. Min bu abi şaka diye hala Kulçaba indi Kulçaba. Min şaktım haman Kulçaba. Min aytam rahmat avtobuslar koyturga avtobuslar tutaratu. Aytam şoy tutam bilen aytam. Mene okuşlarga köňülimden çykkan mene hyslarymy aytam menden başda bayançylaryna aytam. Min başta çykdym, akapyly aytam diýen. Näde? Tuğan yaknın şişneme inişlere, biz üstürgen avul bişiklere, yaşamışın yoktu yol körsetken, küz aldım da mektep eşiklere. Tuğan jerim, tuğan üsken avul, bilim algan avul mektebim, untulmaslık matur mezgillere, yoktu hatiresi ötkennin. Bizni uzatkan mektep klasları, boş bulmaslar gömürge, in kadirli izge urun bulup, mektep yaşı bizden köngülde. Şuraya jırladım meytem. Mene bu menim özümden köngülimden çıkkan oylarım, hislerim köpek çünkü avul balasın, avul mektebini bitirgen. Mında bardır. Şulay avul mektebi bitirgen. Biz de iste, bütün bizde şu yaşlarına jetkeş de, şakındıra, çünkü mektepte okuyan vakitte, kaçar bitirin diye oylasın. Men aytam, mene bir mektep ol ömürlük, isterlik bulup kala. Şundan soň mene Feni Şarolin, Ahmet Hayretdinov, ajaýyp bütün ömürlerin kişilik dünýasyny motorlatuga, terbiyege bergen. Feni Şarolin yazmışy bilgili indi. Şonday armiyada hyzmat etken vakitda bulup, şonday onun üstünde bolgan kişi, hem indi şoşu kişi, nindi zor şiirler, eserler yazıp, terbiye bergen kişi. Aytam, aýynda Ahmet abi Hayretdinov, ömür boyu şoşulay sanatga bolgan, özüçen kompozitor bolup, şoşunda indi Alabagada ogartu, medeni ogartu o ýerdinde okutgan kişi. Men ýakşy bilem, çünki Loiza anyň kızı mene digen kompozitor indi, onun bilen de. Men aytam, olarnyň da siz birinçiden men biz sizge aýtsam, özüniň hislerini mene şoşu iň güzel kişi ekensin men iň birinçilerden bolup jyrlagan haman şonu jyrlatalar. Şol köňülden aýtam, men aýtam, şolarynyň şoşu Ahmet abi bilen Feni Şaroliniň da ruhlary şatlansyn diýip, siz şuna sizge jyrlaym dedim de, digen ana iň güzel kişi ekensiň jyrlagandan soň şoklar katdym. Tolazal ayak oraya basıp alkışladı. Nakar tanıdığız şol jadna. Tanıdığız şol Yani. jadna. Çünkü kilgen çakta başka ağırlık, jetmek olsa kişiye sabırlık, sizlermişe yardım etkensiz, siz in körkem kişi ekensiz, sizlermişe yardım etkensiz, siz in körkem kişi ekensiz. Balalarının dili kıngırav, geçen kıldı yavanın sorav, barsına da cevap bergensiz, siz in galim kişi ekensiz. Okap çıkıp dünya tanını, bəxtimizni izlep tavuny, zor ışanış bilen kütkensiz, siz in sabır kişi ekensiz. Maqtagansız diýiş urunda, yoklagansız diýiş urunda, bizning üçin siz ter tükkensiz, siz iň güzel kişi ekensiz. Köňülibizge ok nur sipkensiz, siz iň körkem kişi ekensiz, siz iň sabır kişi ekensiz, siz iň gadil kişi ekensiz. Mene bu okutuşlar varsa, men özüm jyrlaym mene, özüm jyrlaym, özüm aytam bet, ne üçin diýsegiz mene, bizni homman jyr sanatynda İtalyandan kile ol, ondan indi İtalyandan örnek alganlar, bizning ruslar indi, anda Dargamyrski bilen Glinka olar etkenler, mene İtalyan jyr sanaty aýbat, emma lakin özübizne onu sokurlar, şakavatlarga kerekmi?
bizning qarafaletlerimiz, bizning dünyamız degan gibi şuşulay ettirip olar indi ondan köçürüp olar ne konuşatıyor. Çünkü İtalyan jırçıları lan dipteki yukarı koloraturu bilen onların yoruş doğuş mümkünlüklerini ko'rsatıyor. Hem doğuş motorluğunu ko'rsatıyor. Ruslar indi zor doğuş bilen выхожу один я на дорогу, сквозь туман кремнистый путь блестит, ночь тиха, пустыня внемлет Богу, и звезда звездою говорит. Ağır dolaşıp, rahatdan çıkıp zırlağında. Tuğay etken, bir kişide, bir şekil, şunu diyağımlı matır etip, yazladı, ağzın kalın kağız gene sıyarlı edip deyip. Mene şuşa söz benim. Men bit 38 yıl müzik fakültetinde müzik okutuşları ezerlerde şunda okuttum. Şunda oylam to'xtamaydan şulay bo'larmikan deb. Şınlap da bulayken çünkü mene bütün javiratuşlar eng birinchi ondan sonra suruşni öğrete başlar. Ondan sonra nижний реберный диафрагмальный öğrete başlar. Ondan içinde ağzını açarga gerek. A, O, U, I, E, A, O, U. Uta, aşal! Şöyle tavuşlaşlı şabitini verdim. Mehtem Koreli. Dürüst o vakitte elektrikten televizör bulmagan, mikrofonlar bulmagan, televizyon bulmagan. Hazır bit şulay. Ne bilersiniz mi? Hazır bit kişi jarlay. Onun avazını çekirgen ko'rsatdilar. Ayrim ko'zingine de ko'rsatdilar. Endi kızım, endi olar bitinde bakal boyunca men seni yaratam deb yig'laganda agar shuni tovushini to'xtatsam degangina bu ko'rinadigan shoxlar qolib turasan bu endi qiyag'asi narsaga shuni deyapsiz deb. Chunki mana bu sening fikring shoir o'zining yuragidan chiqqan qiysan shi'r etib solar. Kompozitor şuların qora o'shay ham o'zining yuragindagi qiysin mung bilan qo'sha birlashtirib. Ajr kishi şuşa ikki ijodchining fikrin o'ziningda ezgu o'ylarini qo'shib xalqqa yetkazga tegish. Mana shunga ko'ra mana bu deydi. To'xtamaydi, bir şey bo'laydi. Masalan, endi uyratalar endi. A, O, U, I, E deganim. İmer tabii sesle bolsan. Ha, qaramaydan bo'laysan. A, O, I, E, oho, qara degani. Men seni yaratam deb ezilib chiqam deb men seni. Bilsang, men seni yaratganimni. Mana shunga men bitinde tege yuratkanda men seni yaratam. Bilsang, men seni yaratganimni desang. Endi u yaratgan qaysi bo'lsa endi. Bir konkurs bor, shunda Ilhom Shakirov o'tira, tege men seni yaratam deb narsa o'tiramay qichqiram oldi. Mana shunga ko'ra mana shu To'qay tilagancha o'ylanganni men hozir o'zim shunday xalq qo'shinda ajrlayman. Ham o'zimning shogirdlarimni shunga o'rgatishga tirisham. Chunki mana italyan jir san'ati bo'lsin, rus san'ati bo'lsin, bizning o'zimizning totar mungi, bizning yurakdagi mung, bizning ovoz, mana yoqimli ovozimiz u dilning so'zlarining fikrlarin degan tugul, ana so'zini anglamasalar da, onun ovozidan nindi millat bo'lsin, ularning yurakdan yurakka ovozi osha o'tadi. Mana bu bek ahamiyatli, chunki hali mana anilar kuni bo'ldi. Anilar kunida anilarni yorishib bo'ldilarning mana o'sha rayonda anilarning bola o'stirishunda tarbiyatunda turli konkurslar bo'ldi. Shunda endi konkurs men jurida o'tirardim, anasi men g'olavay mana hozir anilar absolventlar shu vaqtida ular qo'shimda ishlashardi deb. Shu vaqtda anda bit endi bolalar endi anilar orasida tatarlardan turib ruslar da var. Shundan
Min olarga bu eniler turunda diye şimdi men aytam. Onda eniler nindi tilde bolsa da eniler her bir milletning enilerge bağışlangan yüreğinden çıkan jırlary bar bit indi. Indi birgensiň sen miňa ol nurun taňlarynyň ýansың sen miňa bar gelen dağlanyň dep gürek gozaklarynyň total diline köşelge sözünde. Рідно мати моя, ти ночей не доспала, і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі брала. Onsa var bitinde. Ondan sonra bilersime. Nide. Günler yaktı olsun eşin. Dünya mazur olsun eşin. Ne kirek. Şu tatarlanda. Ondan sonra bilersime. Gülden ile torunda. Давно ли песни ты мне пела, над колыбелью наклонясь, но время птицы пролетело, и в детство нить оборвалась. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори, до звездной полночи до самой, мне снова детство подари. Доволен я своей судьбою, немало в жизни пройден путь, но очень хочется порою мне снова в детство заглянуть. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори, до звездной полночи до самой, мне снова детство подари. Минуты сказочные эти навек оставлю в сердце я. Дороже всех наград на свете мне песня тихая твоя. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори, до звездной полночи до самой, мне снова детство pодари. Mene gajaptı çünkü nişikine bolmasın, kişkine vakittan beri şuşa enilerge bolgan hürmet ul hamanda köngülde. Bilesizmi? Mene nişiginde hazır 82 yaşka gitkenmin. Eminim köngülüm haman sabı. Çınlap da min bilem. Mene kişinin özün çeligi kişkineden olup nişe yaşka jitse de mene mında kükrek türünde sabı yaşayın. Sabı her vakit nasırıyır. Şuna göre kim bilen şuraşsan da, kim bilen oralarsan da, nindi millet bilen bulsa da, nindi din ehli olsa da, Huday Teala yaratkan küpmü milletlerini, küpmü tillerini, bulundağı şeşekler kibik, şurnak şuşula yazılgan da bitinde, her üzerinin dilin saklap, selin yoklap, bütün milletler bu dünyada üşmak diyen ki yeryüzünde birge yaşasınlar diyen Huday Teala yaratkan dünyana şurunda indi etkenimşe benim eytem idi. Kürek işçi dünya maturluğunu icmakka tin bit bu yer sarı. Ey kişiler her kim baktı için dost tatılıq kirek bit bara. Eşurlay tatı olsun için. Yürekten çıkan hisler, yağımlı mılar jırlar. Olar indi ne kuşu izgi hislergen. Ansamblerin tavuşu ve koşulup teşe tavuşu orkestrin tavuşuna bulup işle. Evet. Diyişli bulgan yerde orkestrin tavuşu ol jırşının kulağı için gine. Kişiler için jırşı jırlağın vakitte orkestr tavuşu kişinin tavuşunu kumaşav etmişi fongına bulup barağa tiyiş. İmanım kamil. Bu doğan günlerge barsan, yubillerge barsan qaysı vaqta şunday şu kadar ey tırışıp müzik oynar. Tırışıp kışkırıp jırlaylar. Kişi istel yanında doğanlar bilen jıyılgan, birge jıyılgan beylemlerde bir-birsinin bilen söyleşe almışı otura, şenki birisinin sözünü işte almaylar. Mene senin etken mum diyen eyber. Hele bu turda söyle başlasam ol, ben kınetini söylerlik çünkü bu izgi hisler, olar biterlik değil. Eyten bit mene şuşu analarının neyinde, enilerge başlangı geçede, mene şuşu nege fikirle olup vaxtında men ayttılar da men kulağı mene şunda sizin jırlağınızda sorularını deyip men olara çıkışasıyım. Jırlap da eniler turunda bağış mene şuşu enilerge başlangan yerine jırlap çıkatında şuşundan sana eytim ede, şundan sana men eytem mene ol neyde kakras noyabrning oxiri dekabrning boshida aytam Salih dersini tug'an kuni mana dekabr boshida shunga ko'ra men Adrian dengizida jig'layman deb so'radim. Shundan da men degan oy rahmat aytdilar mening rekarchikalar so'yib aytdi men qulog'im qoraylar mening yonimda bir rus xotin o'tirar
Şaşırlısı di. Onun gözü yaşlanıp oturar di. Ayta. А что так? Вы же по-татарски не понимаете, наверное, не тут не слова же, а душевный звук дип әйтте ди. Менә шундый хәлләр. Мин монда нәрсәдер сөйләдем инде, ачуланмагыз, әгәр дә кемгәдер нәрсә ошамаса. Соң дөньяда яшим, кеше арасында яшим. Бүтән үземнең уйларым, фикерләрем бар инде. Гомер бирелгән икән кешегә. Шушы яшәгән вакытта ничектер кешеләргә яхшылык эшлисем килә. Бу мин моннан аерылмавым шушы җырларым белән һәм үземнең шәкертләремне әзерләп, шушы моңның бөеклеген, дөньяның киләчәге матурлыгы булсын өчен мин бит әйттем инде. Моңнан аерырга ярамый балаларны. Сабый балачактан бала туганчы ук ана күңеленнән көйләп, ишек җырлары кебек үзенең көмәндә булган җан баласына уже тәрбия башларга тиеш. Инде туганнан соң һәр хәлдә һәрбер ана ишек җыры белергә тиеш дип. Ул шундый сүз бар. Чөнки нидә Великий Каруза дигән кино булды, шунда кинода Каруза өйдә нәрсә итә. Карый, нәрсәдер бузыр кемдер матур гына аваз җыр тавышы ишетелә. Ул ишек ачып барасы, хатын җырлый икән. Хатын җырлар, син җырлыйсың дип. Һәрбер ана ишек җыры җырларга тиеш ди. Һәм ул инде көмәндә баласы булган. Менә шуңа күрә Ходай Тәгалә ир шарына иминлек бирсен, киләчәк бәхетле булсын. Сәламәт булыйк, иң изге теләкләрем. Әминем, үземнең хыялым да шул инде. Менә мин туган җиргә, туган илгә, халыкка әйтәм, менә шуны әйтеп куймыйм. Үземнең менә бу үземнең сүзләрем, үземнең йөрәктән чыккан моңым, чөнки үрнәге. Сорыйм синнән миңа, Раббым, шушы дүртнәр саны яр ит. Бере гыйлем, бере гамәл, бере саулык, бере иман. Гомерем буе мин сиңа бурычлы. И туган җир, и газизир, и Ходаем исән чакта җирдә изгелек кылырга мөмкинлек бир. И Ходаем исән чакта җирдә изгелек кылырга ярдәмең бир. Рәхмәт тыңлавыгызга. Менә шушы үземнең методикам, шушылай итеп җырларга өйрәтәсем килә бөтен кешене. Кемнәр килсә, килсеннәр, мин аларга үземнең белгәннәремне өйрәтәм. Өйрәтмим, мин өйрәтәм димим. Без бергә өйрәнәбез. Мин үзем өйрәтәм, Гөлҗиман, үзем алар белән бергә өйрәнәм. Мин әйтәм, рәхмәт инде килгәнегезгә дим. Сез килмәсәгез, мин җырлап утырмас идем. Җырлау миңа кирәк. Чөнки сәламәтлегем өчен кирәк. Чөнки мин әйтәм бит инде шушы нигә менә бу җырлау, ул менә белән бергә булыйк, бергә җырлыйк. Бердәм булыйк, хезмәт сөйик, дуслар булыйк. Җан җылысы белән һәрберебезгә яшәргә ярдәм итик. Рәхмәт. Безнең оныгыбыз хәзер бернинди музыкага, бернинди не включенный ничек башлыйсыз сез иң беренче шундый балалар белән? Күрсәтә аласызмы безгә? Менә монда Ильяс исемле бер бала бар. Ничек башлана сезнең балаларга шушы авазны вообще белән нитмәгән?
Benim özüme bir kızık bu hazır. Çünkü şunday balar kildi bugün günde. Mine bir 5 minut kalına minişikte özümüz tutungança kursete alsanız ben kulağı bir kızık bulur idi bu haller. Rahatlanıp. İlyas kiler bundaydı. Mine İlyas. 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 İlyas koya. Mine İlyas. İyi, stasın. İdi sıra. İlyas. Oto piyanın altında. İsen mi? Hayır. Ильяс, я узнал, как тебя зовут Ильяс. Это же удивительное имя. Ильяс Хазрат. Это же божественный. Білесің сен білеш уже, знаешь, мен мұны Rusça еткелемейді, çünkü мен Rusça білем. Балалар Rusça да білем, дейді ме? Ильяс, білесің сен, потому что мы уже познакомились, вот приятно уже, понимаете? Ты знаменитый человек. У тебя родители удивительно нашли такое имя. Значит, ты самым замечательным человеком будешь. Понимаешь ты? Ты когда-нибудь пел? Ну, в детсад не ходил, да? В детсад не ходил? Нет, ну, все-таки, ну, какую-нибудь песню знаешь? Какую-нибудь? Не знаешь? Ну, вот в детсаде учатся, да? Вот смотри, я вспомнил теперь. В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая. Вот, ты знаешь эту песню? Иди сюда ближе, давай, покажи. Споем. В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была. Tamam bir var. Bu büyük yakşı kuş. Ne kadar видит? Отлично. Оказывается, он же меня деген жыршы компьютер. Міне көресің, бір ауаз салдым, шул қадар интонациясы мотор, һәм тауышы күйленген уже. Мен айттым бит мен сізге. Бала туғанда, Құдай Тағала баланы компьютерда кебек иттереп тудыра. Аңладыңыз ма? Бу бик әһәмиятле, мен доказываю. Чөнки минем ниләр үземгә мин уйлыйм, алай гына түгел. Аннан соң менә, беләсезме, бала туган вакытта әйтәм бит әле, менә 5-6 бала тудырган әниләр булаймы? Мен әйтәм, балагыз тугач ни дип асыл беләсезме? Үе инде, үе. Әйтәм, соң җаныкайларым, ул бит ничек үе дип әйтергә авыз ачмый бит әле ул. Ул бит менә ничек Ходай Тәгалә бирәсә, ул әйтә, теге тамак ябык, дип әйтә. Мен әйтәм, менә шушы көйләнгән тавыш, шушы тавышны сакларга тырышам мен. Чөнки куелган тавыш түгел. Менә шушы Ходай Тәгалә биргән тавышны саклау минем. Шуны белән. Удивительно, Илья. Не знал, что у меня такой друг есть. Понял, да? Ты сказал что-то... Кем была мне, кто ты хотел сказать, что ты там сказал мне, с кем хочешь быть в будущем? Что ты мечтал? Ну, разное чего чинить. А? Разное чего чинить разное. Ага. А что, Эйберлен ты это троган? Что, чинить вещи, что ли? Что? Да, любые. Такие старые можно. Вот, отлично. Ты самый нужный человек. Удивительно. У меня такой случай был, bir хәл булды. Мен кайттым, машинадан сулар алып ятам, бер егет килде дә әйтә, абай булышам ди. Юк, мен карадым, ничәнче бит алып. Юк, без бит бер өйдә торабыз ди. Бер подъездда бит без ди. Ну, 7-нче этажда. Әйтәм, рәхмәт инде. Кергән вакытта әйтәм, менә әйтәм әле безнең мен нидә холодильник ватылды, мен шуны холодильникны эзләп йөрим. Мен бит холодильник үстә төшәди. Менә үзебезнең йортта торган кеше Ленар исемле җегет булып чыкты. Менә шул Ходай Тәгалә кушты. Так что это что чинить, что это отдельно хороший, отлично, молодец ты. Син, малай, тот наш человек, ни, скажи. Ни. Ага, посмотри, когда мне... Да, посмотри. Ты вот, как я издам звук, ты дразни меня. Не-не-не. Ле-ле-ле. Ле-ле-ле. Кричи. О-о. Ты меня повтори, только дразни. Не-не-не. Дразни, вот так. Не. Эй! Отлично. На улице там мама стоит. Что ты делаешь? Скажи. Эней! Кричи. Нет. Эней! Отлично. Мене что? Вот это голос, певческий голос Блайда.
Песню спой, вот такая. Ничего, пойсакая. Bu Ай, дай. Ну, биг яхшы, укуша. Bu big яхшы, укуша. Onun oku yaxşı, ondan örnek alırız. Onun oku yaxşı, ondan örnek alırız. İlyas, удивительно. Ты мне Бог нас встретил. Хватит так. Понял, да? Мы будем все вместе. Яма? Я же не в облаке живу, а он на облаке. А? Бог. Ну да, он все видит. Где бы не было, он видит. Вот. Правда так ведь? Так что, мы с тобой, наверное, подружились уже. Эй! Кричи. Эй! И ты напугал. Нет, ты как всего скажем. Ты напугал меня. И я что-то такой звук. Эй, хороший человек. Эй! Син эйбет кеше деген. Син Син. эйбет Эльбет. кеше. Кеше. Көрдіңіз бе, міне деген. Көрдің бе сен? Өте удивительный произношение татарское. Вот, понимаешь, когда ты татарский сказал, удивительный звук идет. Когда ты татарский слово скажешь, да, все влюбляться в тебя, потому что это звук удивительно в татарском языке. Ми, скажи. Ни. Мин сине. Месине. Яратам. Ярате. Яратам. Ярате. Там. Там. Мене шла. Там. Там. Тра-ля-ля. Тра-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Эй, рахат! Хэр. Вот так, вот. Эй, рахат! Кричит далеко. Хэр. Көрдіңіз бе, міне шипче стачың лаған тауыш. Вот это звучный такой отличный песен. Да, вот это нехорошее. Эй! У меня немножко простужен. У тебя лучше получается. Не! Не! Как коня остановим. Малхай! Сейчас смотри. Нет, губы не напрягай. Вот так. Вот. Вот при этом, смотри, вот так шлепают губы, звука нет. А так, вот так тоже шлепают. И тут. Вот при этом, меня было этим вакытта, автоматически начинает работать голосовой аппарат. Видишь? Это уже автоматически работает, укрепляет, начинается мускулатура, звуковая мускулатура, вот эта мускулатура. У тебя уже хороший голос, вот такой. Ирина Храпленый тебе. О, вот рахмат. Рахмет Бекзада. Ана шуны шулай бирде. Менә, әле моны бәләкәйләр шулай шулайсың. Гаҗәп булар. Чөнки аларның ниләре баланы күрдең, син күрдең. Син беренче син аның шәхес буларак бөек кеше икәнеңне аның кем аның нигән шәхес буларак аңлатырга кирәк дигән. Ул шатланып. Мәсәлән, бер нисә режиссер килде дә инде, режиссер хатын инде. Менә мин кулабый, балалар эшлим, ой, тыңлатып булмый дип. Менә ди, мин аны сәхнәгә бастырып куям ди. Менә булай, кулыңны булай куя әле. Куя ди. Ама булай куя ди. Булай. Олай куймайын мичан булай куй дип әйтәм бит ди. Шулай дип, хой, юк та. Мин әйтәм, алай ди. Миңа мәсәлән бар. Менә син бер бала, миңа да алар ул гына түгел, балалар бар бит инде, бәсән әйтәм. Син мен әйтәм бит аңа, әйдәнде менә булай куялы кулыңа, ул булай куйды. Кара син, булай да куя аласың икән. Булай да матур. Кара балалар син күрдеңме матур дип куйды бу. Әле булай да куяр ул. Менә уже ул менә ана мактап шәхес иттерәк, ул уже бөтен балаларның алдында үзенең кем икәнен аңлады ди кешегә. Шуңа күрә аннан соң ул синең бөтен сүзен тыңлый торган иң элек ул укытучыны ихтирам итә торган аның дусты булырга тиеш. Шуннан соң өйрәтеп була. Әгәр дә син булай кирәк, менә шулай булай давай дип өйрәтә башласаң, ул аңа бик бар җитмәскә мөмкин. Аның иң беренче кем килә сиңа,
bolalar mı, zorlar mı? En birinci ol sana dilep bilsin. Öğrenmekle değil. Öğrenmekle değil. Ol sana mene varas gelip bilsin. Kişi olarak. Ondan sonra onlarla öğretici jengilerek bola, birge öğrenmek jengilerek bola. Şuna göre bu meseleler şun değil de. Şun değil. Hele bizim İlyas bilen birinci uçuraşı buydu. Birinci ol, onun için bu bütünlüğü birinci. Hani İyi. удивительно. Çünkü men kişiler bolalarda barlap men alar yaratkanı organizmga şekter hürmet bilen subhanallah korali hükümet bitalarını kişkineden olar bitinde akıl bilen tuvalar şuna orap tarafında ol mene olarga orada hürmet mehabet degen gibi men şolay yakın etip karav olarga tege biyotoklar kite bit biyotoklar kite itege aytamiz mi tege ilsatga kelip kirsen de tege birer kişi kelip kirse alar sразу qaraylar qarniş ötermeyken var diyen gibi yılmayız ezgine yılmayız işte aşılıp gittiler yüzle kursete başlar mene şu şey şunday ne kim bilen şararsan da şunday istek kalır bizim bir şararkan kişi benim hayalim şunday buldu bit şunday kişi bulsam idi ol eğer senin bilen sen bir kişi bilen şararsan onun tağın senin bilen şararsı kesin idi mene şu şey Самый шеп. Uramda nide şaraş oldu bit ya ime. Kalıpan şaraş oldu da. Şunda da teke demle dikene ezene pis tüzet dikene ime şunda o. Şunda Kazakistan'a bir kençekinde saat 8 turganda kildi. Bir hatır bala bilen. Teke bala şolay kirdiyen bala gana tırağında. Barda kırılda oturam. Neytem? Bundan ki sen. Dedi anan kelip oturdu. Şol bala dedi siler. Şu bir yar sağa sen derekatla şeyler dostlaşıp ettik. Neyme? Diye niseyte. Men anı bit 60 şakırımga logopedka yurttam ki nişak vakıt indi değil. Şundan başalıp gitti. Men aytam, olar bit indi mene r harfin diye beydiler ekan olar. Olar bit Allah sepeti. Olarning faktiski organizmda bir nindi atkalan yok. Naqsa normalna. Deb iresken prosta. Men aytam qaraylar. R harfi men şu dilede tel yürüyme. Qaraylar. İyileşti. Şunu süreçte başladı. Harfi уже сказано. Mene şu şakana. Çünkü Sizge көп kişiler bulaşacak onda. yok men bitinde. Mena keldi. Neden? İnsirttan bir jigit keldi. Megiter. Mersem şecerliysem yok men çıkan. Ne baytar. Şu sayda değil. Üretim çünkü İş olaytırıp yer sebep oldu. Dilide maturlandı. Mene o çünkü onun kiçkine vakittan işte kayber şeylerine dedi. Dilinektir. Dibeyter. Ter. Amanda. Tada. Tere. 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 Tada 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 la la tada la tada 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 tada. Dege birgene deyip gitti. Başta. Elesas dirilteteler ama nasıl karı şaka? Nasıl şey bir olan zaprasta. O bir dege ayter namında senin oçan da tutaşkan bola namında ne var? Ona bu koysu vakitte dege küterilmedi manda elpesen kişi benerse aşağılar bitindi beyteler aslında. Yok, abalay bütün kişilerden birini de anda defekti yok. Burası tel iyileşken bir türlü silkinirge. Şu iyileşkenini ondan sonra burası da nişonla düzeltese. Karale, sen bakışlarla yok da. Это вообще казак случай.
Karali. Şimdi şöyle dege. Beni sonra diyorlar yol söyler bize. Yürü yaşa karali. Karali. Sin dege ne gibi? Neyse ben durak stali sin durak yararsın durak ende. Sin beni öğretmek falan duraklar. Emin sin gibi durak olup stali dikta. Sin alaytma. Bu dünyada akıllı kadar tügel. Ezerek durak da bulu kireç. Karali. Ey beylenme paralısta diyen hele. Haydi acele. Ey gidelim lan. Eğdeli söyleşersin. Kalan ne kadar istersin. Neyse yok atarsın. O kalıp olup dura. Bir şu yerimde cüleler götüre vakta. Gidelim lan. Stasın. Durak tutar için ben bayda otur hadi. Haydi. La. Mua, evet. Karam, atış bilet. Yok. Sen neydi? Ben senin onun de söyleşkendeyim. Degen, tavşan. Osta. Hey, osta. Ben şunu bilesin mi? Min de şöyle. Bulay talan bitme понимаешь? No, bulay. Ey talan. Belki bulay çıkış. Belki. Ne kadar? Bulay. Yok. Ey. Malah mana? Karan. Nya. Ay. Ay, baldi tamakta. Yok, nasıl solan? Sorun doktor tam. İşte tamam. Haydi. Ey. Отлично. Ay. Enekeyim. Mene bu sin tavuşu. Ha? Yok hayır. Bir de bir. Balayla bir deydi mi sen haydi bırakıp benim bu. Dege Kota tarkan utke. Kota bara. Şunu düzsel mi tanıdı? Отлично. Mene. Ey demekten burada senin utken işli başladı. Uşan ite tege işi sarına başlay. Bu elbet ayıp. Çünkü ayten. Ey! Ay. Ey kızak iken bit bu. Kızak iken bit bu. Bırak koyayım şartı tavuşu. Nereden başlanan ne kayayım? İstersen. Bizim belendirge kasıntacılar katıyız. Tavus yok beyt. Niçin? Koray tavuşu. Öyle nasıl? Niçin? Ama sonra. Oturarsan. Kulakka bastı beyt. Yok. Ne kayayım? Sluhan отличный. Birinin yok. Sen bilesin mi sen? Söyleşkende de, kişi bilen söyleşkende de. Zato karaoke'da jırlağında kişi koşar. Yok bilesin mi sen? Önemli de bilesin mi? Sen bana tomak mı yaparsın? Soruşunu aldın. Tomak mı yaptın? En başta. Peki, beni üretim. Открой глаза. Hadi bir ötelim. Yok, başta tomak yapıp bir tane. Mesela. Diyen hele. Ne. Ay. Ben masa kuru bayrağı koydum. Ay maskala. Ay. Ya. Ne. Bak nişke tavır. Ey. Bak kalımı da kala. Ey. Ay. Ay. Oy. Ay. Anasıl dedem. Şön. Bunda bilesin mi? Тревожится. Ulanda hazır. İşte ощущается. Bilesin mi? Organizm начинает вибрировать и торгать стара. Ayten bitmeyin. Kişi, min zırlara tişkin sayın. Olmaya tiş. Çünkü bir gün zırla, zırlamasa. Olur kişi kilse, yana zırlar kile. Rahmet menekten kilmenin için. Zato tamak yapar. Sen kilmesen min zırlamın zırayım. Anlatayım bir gece. Biz bir gece. Ettoğanter, immatörter. Eydem. Ettoğanter, immatörter. Et kamen kam nemteler.
Dünyada köp nerse bildim. Sen doğan tel arkalı. Mene anladın mı? Mene şu iman. Nagruska para bit. He? Nagruska para bit tamak edim. Tuktale, Nagruska. Sen yürgen vakitte Nagruska varmışlar ya o yakka. Koha ayakka var ha. Bütün sene hemen amında neysen her nersenin Nagruska gerek olur jivatsi tabi. Mene bu. Mesela mene bu. Mana balıkken vakitte suluşkana bara şöyle koydu. Şunda nasıl irgin yağımlı bir şey. Atını toktatabız. Haydi. Rnya, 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 rnya nya nya, Nya nya nya. Mana da rnya nya nya, gülküsü nya nya. Nya nya nya. Mana gördün mü? Tomak yabık gibi değil mi? Suluş toktadı. İkakras degende mana muskulaturadan ya sulay sarıştan korkunç sarıştan. Ya böyle yaptım. Rnya, belki bana tavır çıkıyor. Rnya, nim. Nya nya nya. Nyay. Nya nya nya. Ay. Ay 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 ay. Ravila Hanım, bana bu tavuş bildiğinde bilesiz. Отлично. Что sen? Şu yaşına kadar. Küp mü dost olup yerip seni görüp üretmegen beni. Hakikaten bittigi sulamaysan hani bak. Просто cevap koydum. Kısıp korkma. Kız kaçtaki nagruska buladı. Bu muskulaturunu kıy. Çünkü ne koy bir kişi ayta. Men главой, suluş etmeydi. Конечно. И туған, иматаден, сулышыға бітеден. Бұл айттен, yaptın, suluş toklattın. Күпті olmuşsun, suluşuna karamын. Олай отап. İttuğan tel, immatur tel, etkemen kemnin teli, dünyada küp nerse bildim, sin tuğan tel arkalı, dünyada küp nerse bildim, sin tuğan tel arkalı. Anladın mı? Bir suluş bile, işin nokta, idealist. İttuğan, mıskıl abi, yok. İttuğan tel, immatur tel, etkemen kemnin teli, dünyada küp nerse bildim, sin tuğan tel arkalı. Dünyada küp nerse bildim, sin tuğan tel arkalı. Mene anladın mı? Mene senin anda teke benim tavuşum yok. Doğan. Yok direkt ben dalayı dalam. Benim yaşta kişi ben bal söylersem. Ay sen misiniz? Kora Subhanallah Big Motor iken da kora öyle. Merhaba, ben palajerim diyor önünde ben. Non işi senin de bu yaşka 80 ne kaç ulaşı yaşasın de başka yaşası bulmayı. What? Ey olay tugel. Evet. Şirkin ben tege jırladı. Neydi? Bir şul konsertten otuşlar neyinde konsertinde jırladım da Filiz bana oldan rakşaladı. Sonra benim yankamayacak. Kolçak. Min golabay siz nişik şulay jırlay olasınız yaşta. Metem 50 yaşında ben şöyle bitin. Şunu üreten bitmeyin bitiniz geliyor. Ben anladım mı? İmanan da. Ben böyle bidiysen. Ben gördün mü? Skrip koynan gibi şey. Ben şu saksafon. Minanın saksafonla minanın elini kabul etme kuralmıyor diye evet. Çünkü böyle tege. Ne tamam. Abalay. Kararlı. Наконец мы bilen çalıştık başladık. Bana çok güzel çalışmağım sen bilen. Mine maşınlar var, birlikte vakti alıp ayırdık. Soylam. Я там ахну топмаска. İyi. А то мы что следующим до конца. Ну, постоянно diyor. Utak kaç kamak mı? Şurada oturayım diyor. İyi, ben para vermezsem. Ondan bana tege ondan sonra geçen nerse, даже ulaştırırız. Ben bir 2 yıl elek nedir infeksiya bulup nerse tavuşum bitti benim. Oylarım eytem bitti, benim bu dünyaya kireyim kalmadı hazır deyip. Şulay bitti. Eğer ben şu jırlamasam, kişilerge көңілlerine жылы bir deresi bulsam, benim bu dünyaya kireyim kalmağım bula.
Şundan soň garaşga bardym men. Ege faniatr koyar tekşerde. Ben serýözna da men gulaby diýdi. Ýetirge kerek, ýetirge kerek. Vitaminler berdi indi. No bir şulmagy süýle. Şundan soň aýtdy. Men gulaby süýleşmäge diýdi. Süýleşmäge pışıldap süýleşmäge diýdi. Bu men üçin oşuş boldy. Оказывается, pışıldap süýleşgen wagtda, aýma. Mene menda sulaş tege tawuş yaralary oşa ötken wagtda nagruska köprek bolar eken. Sulaşda ne bar? Sulay mene malay diýsen sen tomak ýabyk, sen sulaş agama ne bolmay, tege agam güçli bolmay, köresen tege tawuş aparaty ýagly eken. Mene bu meçe oşuş boldy. Şoňa görä men kışkıram diýip Kışkıram. Ele nide? Mesela totar işler bilen şuraşılar bulam indi. Şunda birer otna bolgan wagtda onda türlü tarih boýunça bar indi, dil boýunça şolay türlü dersler bulalarga türlüçe min bakal boýunça bitindi. Şuna iýanan soňdan nide onda lider soýlar soňdan. Rinat isimli bir galim ol ýeşkine ýigit ol şolay. Onda indi öýlen işlegen işlerin, eýterler indi işlegen soýlarlar bular. Ondan soň indi jırlap da diýip de görsetirler. Yaşlar bey. Ben bu tege jırlarda diýdim. Rinat, sen jırly bilmediň bet. Diýip bersen. Hey, uzgan ýyl kelgenim men. Men gulaby ýerine bardym, ol aýtdy. Rinat, awtobusy gite golasyň. Kışkar. Ey! Mene şolay jırlady betdir, jırly başlady diýdi. Optak. Mene tege. Diýme bit ol. Ala işitmiler miydi onu? Ey! Pasady. Ime aytam, jırlaganda da aytam. Sen tege özüň şoý jırlaganda sen mene özüň jırlaýsaň, men aytam sen jırlaýsaň, anda ýa bolmasa orta süýleşip oturuşlar. Hiç sen süýleşsen jırlagan wagtda aytam süýleşip oturmak degende tege uşak kara. Hiç sen süýleşip oturas dege tawşda görünsen diýip. Ondan soň aytam, nede tege awazdan tawuş işlerine bir anlasan bir ahamiyetli kızıgay bir ol. Her nersenin her fen var, her hüner var diyen gibi. Ama bu jır sanatı diyen aybir, ulumun sanatı diyen aybir. Bu ruhi terbiyenin en güçlü şorası ol. Çünkü fenni teknik progresinin ösüşü vakitinde ruhi terbiyenin kalaşığı bu korkunç şeydir. Çünkü tarihte var, şuraya edilgen. En korkunç facialı cinayetlerini akıllı kişi işleyip değil, ruhsuz. Eğer anda ruhi yaktan ruhi terbiye olan olsa, ol naşarını işley almay. Mene şuna göre bu bizden tatarmana ol gajayip. Çünkü mene negine bulmasın. Allah'a şükür köp bulmasa da doğru keldi bit eminim. Bulgaria, Rumania, Çekoslovakya, Türkiye, Japonya, Şvetsiya. Kara. Ol indiki Sovyetlar Respublikalarında, Pribaltika boylarında, Azerbaycanlarda olar şuşunda çağış yaşagandan soň garym olarnyň nişik ýagly tip garaşlary hem kabul etüleri. Hatta men kaman gelip kabatlap aytam indi. Bulgariýada uramda şäher uramında orkestr bilen jırladyk. Aýma şuşundan bir er bilen hatyn keldi, belekey bala bilen. Olar meňe terjime etdiler. Siz jırlagaç bizning bala sizni göresi keldi diýip. Bu benim üçün bundan da zor beha yok diye anladım. Çünkü ol meni tügel tatarmanyň anyň köňüne täsir etken. Şonuň oşa meni göresi keldi. Şoňa görä mene bu bizning özübizning jırlarybız, muňlarybız ol şol kadar täsirli bütün milletler bilen dost ýaşaýar. Özübizde bizning şolay bitindi. Bütün milletler bilen dost ýaşaýbys, bütün ýerdemleşip ýaşaýbys. Gaýsarda özarabızda gana şonday niler tege bir şollar kelip çaga könçülük näsege özübizge gene bizge milletibizge birden bolup gerek. Bütün milletlerge ýerdem etkende de birden ýerdem etmek gerek. Şolaryny boýlagan wagtda özübizning mene bu saf ýagymly maňyz ol dünýäniň
matur gelecek için gerek. Indi nigine bulmasın. Men aytam bit. Kichkina bolam ol, zo'r bolam ol, ılık kishim ol. Bütün senin canı var, jon nasırı. Mana shu şey bir. Jırlaybız hazır. Jırladık da bit indi. Evet. Ana koşan, to'xta. Men nene bugun ana to'g'ri efir nedan Hushyoroboddan kelgan ukam Albina ismli Kostoshvoy bir 18 minut söyleyishgan ekanmiz. Shunda men nene anglatdim, men mana o'sha mimika hozir sahnaga chiqding, sening o'zing tutishing, kiyimingni tugul o'zing tutishing da ham ovozing da ol sening xalq bilan aralashuvidagi izgi hislarni chog'ildirga tegish, ham jurlarni jurlaganda shu bo'lga tegish. Endi mening men bit operalardan da jurlagan var, Jalilning neler var endi, aның ariyaları var, anda jurlagan var, andan so'ng mening ko'ngilda qolgan bigrak degan birinchi operalardan Ishi operasi. Şoşunda anda Nig'matning tuğanlar bilan sog'lashib Iroqqa ketdi. İşte ish bo'yicha nedir ishchi deb aytadilar ekan. Shunda mana shuni esga so'raman. Toshlar o'tib tog'lar oqtarganda siz bo'lursiz mening ko'nglimda. Üstten arıp yanlar etken şakta siz bulursiz benim tilimde. Üstten arıp yanlar etken şakta siz bulursiz benim tilimde. Qo'y dengizga borib tushaykan, oshig'ib oqqan oqim suv. Raqat edi birga bo'lgan chaqlar. Ayrılışı bigrek yaman son. Rahat ile birge bulgan çaklar. Ayrılışı bigrek yaman son. Şolay yırlağaç özüme de rahat. Çünkü selametlik için gerek ol. En sep fiskultura künetmesi diyen gibi. Çünkü Upkelerge. Öpkeler için fayda. Öpkeler bütün siyekler aşağı bir tane organika köşe bitir. Bana bitti ile demir bataryaya soksan bütün iyi iştilerini bizning mana bunda bir vibratsiya nida o'pkaga bo'la, shulay yo'q. Bütün suyaklar o'sha bütün organizmga massaj beradi. Mana shunday hollar. Rahmat. У меня просто все друзья и все. Ну понятно. Но вот этот певческий звук, это облагораживает и душу, и потом здоровье сохраняет. Для здоровья это очень полезно. Это как спорт. Вроде движения, а это внутренний спорт получается. Вот легкий вибрирует, все везде Ну, также Более можно мягкий вход я сделал. можно Рахметулла. голос сломать. Я знаю. Голос. А? Голос можно сломать. Нет. Сломаешь.
Если не научишься, можешь сломать. Да, я не хочу Что ломать. говорю, чего тебе надо? Вот если так будешь разговаривать. А так, чего тебе надо? Что ты хочешь? Хороший ты человек. Отлично. Молодец. Знай татарский, знай русский и английский. Английский мы, конечно, учим, как называется, в школе. У нас английский есть. Только Английский я учишь? все забываю. Ничего не сейчас вспомнишь. У тебя голова свежая. У тебя гениальная память. В твоем возрасте... Когда я буду большой, я все вспомню английский. Когда я был маленький, вот, я ничего не запоминал. Когда я вырос, я это запомнил, когда я пил там из бутылочки. Я еще вырос.